Milong ho khopi sung ho hi ana ve utin, ana kihoulim u hite o, sopite ho. Milong ho hi ipi jeh a khangtou uva chule ani ani a hi hao cheh cheh jeng u ham ti hi lungdon um tah ahin na. Hiche hi mi tampin akigel jin. Ei jeng jong hitia hi ivale le ding le, amaho khopi sunga hi ivale ding le, ilung adong jin na. Thengtah sei dinga chu, iche seh a chu, in mun thah thah hilou le, building thah thah, dukan hi tah tah ipi hem le na. Hitia hi thah thah hi kigong a, kitungdoh, kitungdoh jing hi. Chomkhat ga kin hao tin lai, over bridge jong khu ga ve kit u ti o. Chulai jong khu imo vava jong le nom jing ahi. Ga vet jong le nom phot jing hi chi le. Bazar sung ho hi tan na. Isei ma bang uva chu, eiho, eimite tampi chun igel diu, isei ji diu hin, akisei ji in keiho lang dih dih hin na. Milong ho hi iti dan a hao cheh cheh uva, khangtou cheh cheh jeng u ham ti hi, kilungdong ga hi tan na. Ei hile, mi hile kilungdong ahi tan. Mi tampi jong ilungdon diu tahsan in amaho hi. Akhopi sung ho ilutna ahile, lampi vel jouse jong hitia chu, highway bang hi, hitia hi, in mun ho hi agol hung jing ti ding ahi tan na. Iti sei ding ham, business lang hen lang, economic lang hen lang ipi jong le, highway bang hi amaho hin a value he he mong mong hin. Hijeh a hi dukan ho ipi them agol hung. Khopi ho jong khu iga vetna ahile, in ho jong khu na, athup thup ma kise jeng ahi tai. Insah ho jong olmo na neilou. Lampi pang thinglhang thu umlou. Lampi pang seh seh hi ahipoi. Thinglhang lang jep iga lut jong le building asong song a na kiso, kisa jeng hin. Lungdon um tah ahi tan na. Hiche hi nahon jong nam miten ahilou le, video ve ho jong hin ipi nagel uvam, nalunggel u khat ana um ding. Hiche video navet masang uva jong hin, iti dan a hi Milong ho hi ani ani a hi khangtou uva, hao cheh cheh uva, hitia hi imalam jouse a hi khantouna a hi dim jeng uvam ti pa hi igel cheh diu hin na, comments ho in lunggel cheh u, ana sep khom u tin, ana cheh u tin. Hiche a chu eihon jong idea neo khat inei uva ahile, hiche amangcha thei khat chun amanchah a, ban ban a khat in, khat in hitia chu ahin manchah ahile eiho jong khantouna machalna um dem ti chu, a video vetsah toh gom a chu ihung kihoulim u hin tin o. Hiche a chu gari chung touna a pat a kikap hi tan, ka natohna a kona na, natong dinga kiche a, gari chunga kikap hi jeh a chu, ana ve khom u tin, gel khom u tin ti a chu video kan bol hin a khopi ho jong hi, tin hi in mun akai mat uva, in asah mat uva, cheng ding uva, khopi hin sel sel le so uva, hitia kihol tah a na, lungmong sel a hin kho mat hi ta. Business lam hen lang ipi jong le, sei bang uva chu, highway bang a hi income ache su ache toh ho sum hi na, alu alu jeng u, ado ado jeng u. Hiche hon jong igel uvam, ipi jeh a khangtou hiuvam, Pathen hetcheh uva, Pathen phattheibohna chang uvam, ole, lekha lam bang, business lam hen lang ipi lang hijongle chu ho hi hetcheh uvam, ahilou le ipi pen jeh a chu ani ani a hao uva khangtou uvam ti ho chu ana kihou khom u tin comments ho ana sei khom u te o, sopite ho. Chulai hi tai ka natohna ho, na ho ka tung tauvin. Chu vadung jong hi nop ma nop hi. Tui hung lit lang le konga kitolna thei. Tuni keiho picnic hung na hi. Tua hi bu ka neh diu hitai. Ipi ham? Changlong ham? Hoi chu anang. Akai khom te. Ngan sa ta. Sagoh ba hi. Mati mi a hung kikan hin kiti a kan kan lou hi. Mi a siam lou. Alu. Pi di tai. Mepo. Phate te, phate te. Tuni a ka picnic che nau mun ahi o. Ni hi lai ta, ni khom diu. Ni ka ti. Ipi hi ong motor ham. Motor an si da. Nom lheh jeng e mun jong hi. Vot sel sel in. Asa lang a pa hi video lang atum bia ga to kit na. Tu lang hun. Ipi mi ha, vohsa an kipu ha. Vohsa an kipu dan hi ji a he tu ma ni kisial. Yung. Chana, motor, engine, tyre. Anup dan dan chu ong, agam jong chu. Lang bia hung ni. Aji um lou. I will come. Ka hung de, ka hung ne de, Pau Boilal. Ei na ngai. Video kibol le he, na tute vet dinga. Dong, dong. Mi toh ne thei ji lou khat hai. Nop mong mong e, lai a hi picnic a hung nom, adang na um u jong le, hi kijah mat u le, ka pui diu hi jeng e na. Lai chi lai a gari a ka si u hin. Chi kho tuni a reserve ahi tai, driver pa gari ka not val set sa u a kihon bu ka ni u. Ma ho ka ni sa lou hi tai. Gollhang chu chun.